¿Qué lo que, mi gente? Estamos en afinadera de este Suzuki AX100. Miren ese moflecito estándar. Ese moflecito, un moflecito normal, sin operar y sin nada. Miren su flauta, como yo la instalo. Miren su crochería, como se la hice. Ahí nada más vamos a montar el centrico, a ver qué es lo que es. Cuando prendamos el aparato ahora, lo vamos a subir para que vean cómo suena. Este motor de estándar 00, nada más con clochería. Y sus mofles normales que tiene. Ustedes van a escuchar el sonido para que vean qué es lo que es.